Ларура ҫавӑн пекех ача пахчисенче апатшӑн тата шӑпӑрлансене пӑхнӑшӑн илекен укҫа виҫи пирки те сӑмах хускатрӗҫ. Шупашкар хула администрацийӗн вӗрентӳ пайӗн ертӳҫи Дмитрий Захаров каланӑ тӑрӑх, 2014-мӗш ҫултах палӑртнӑ хак ҫитес ҫулччен хӑпармӗ. Апат-ҫимӗҫ хакӗ пӗтӗмӗшле ӳснине кура мар, вӑл ҫаплипех пӗр куншӑн 91 тенкӗ те 15 пуспа танлашӗ. Ҫакна тата апат пахалӑхне тӗрӗслессине ветеринари уйрӑмӗсемпе пӗрлех ачасен ашшӗ-амӑшӗн хутшӑнма ирӗк пур. Кӑҫал, калӑпӑр, 318 тӗрӗслеврен 55-шӗнче тӗпренчӗкӗ мӗнпе апатланнине тӗпченӗ тӗслӗх пулнӑ. Кӑлтӑк асӑрханӑ 11 ҫӗрте ертӳҫе явап тыттарнӑ.